Poila joto no khakchang ha, tini chung ro Longkai Regional YBA ni deing yo nrao no keha kabomo khe kau kchaimo le bo se. Chung joto si tong ou, India Idol rao khe ou, abo dei no Tripura pho Tripura Idol chole ou. Khe lai thanngnai 1 month skang wo audition rao akhe contestant rao ri ye no brang, taoh wo khe brang ni semi final pai ye finalist sa ma ong tong ou. Are baoh ye ang kabomo le bo se, chung joto Longkai ni ong ye, chini mkhui Hasrangti Reang, bung pho chini mthui ni, Bru ni mthui ong ye bung aro thanng batai ye, taoh wo bini voting line no no souh thanng ha. Are baoh ye ang kabomo le bo se, bung no chung rangkho poicha khe nangkhruhmai ya pho, at least chung chini vote, online voting bai bung no support khe mai ou. Khe bangma brouh le voting khe ma si ya ong tong ou. Abo ni process le bo se, barcode hingmo keha tong ou. Khe bangma brouh le barcode pho mchi ya ong nai. Chung mobile bai scan khe khe abo baihkhouh ou. Khe baihkhouh khe link mai nai, link mai thing yo bini serial number khe 7. 7 number wo khe Khasrangti Reang ni mmung tong ou. Are baoh ye, je confuse ong tongnai rao no chini video ni loge loge no edit khe ri nai. Akhe barcode ni loge loge no link pho no uang khe separately khe title wo ri ri nai. Ang bo ye khakchang ha, chung bung no tre kaham khe support khe lai na.